Et, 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 kuatke dulu, kuatke dulu, kuatke dulu, kagek. Nah, sini. Takut ketendang. Kalau murah sih sudah bagus tuh angkanya. Et, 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 sakit nah pinggulnyo, sakit. Eh, pinggulnyo sakit. Jangan, tahan. Ya, agak tahan sedikit. Tahan itu. Itu yang benar tuh, Bang. Biasa itu. Nah, ya. Mau ngangkat-ngangkat biasa. Mau ngangkat-ngangkat kaki gitu. Nah, ya. Ya, aku penasaran, suruh ngerondong ya. Apa? Suruh ngerondong, penasaran aku. Nah, belum dicoba kan? Ah. Kan iyo, jadi kan biso ke kamar mandi dewek, biso ngambek nasi dewek. Iyo. Up, up. Nah. Coba, coba, kuat dak? Kuat dak? Kuat dak? Ayo, kayak dulu. Kuat dak? Coba dulu. Tangannya maju. Tangannya maju. Nah, pelan-pelan. Coba, awas ya, beratnya. Nah, angkat. Nah, angkat, iya. Nah, tuh, tuh. Ini maju pelan-pelan. Nah, pelan-pelan. Nah, iya. Nah. Susah. Coba. Up. Up. Coba ngangkat dewek. Nah, coba ngangkat. Cak sini be, dua langkah be coba. Allah. Cak dua langkah coba. Allah. Oh, oh, oke. Awas. Pelan-pelan, istirahat lagi, cak itu, nah. Pelan-pelan. Nak mancing, Men. Besok, Men. Kak majak, nah. Lah pacak ngerondong, nah. Awas ya, awas ya, Pak, ini. Dah. Oh, capek, capek. Heeh. Heeh. Nah. Nah, ini latihan otot, latihan otot. Jadi otot. Iya. Napas dulu, apa namanya dulu? Pelan-pelan, pelan-pelan. Minum dak? Minum. Duduk biasa. Minum dulu, ya. Balik duduk biasa tu, pegal dak dia? Balik ni. Ada lagi. Pelan-pelan bae. Pelan-pelan. Ini latihan nahan. Aman capek duduk lagi. Nah, iyo. Namanya baru, baru. Kagek kalau besok-besok dak lagi. Kalau dengkul sakit kagek dipakai napo cak itu nah? Kain. Sakit dengkul. Sakit. Kalau di terpal sudah. Ah, balik ke badan. Balik. Balik mundur itu. Allah. Pas. Bayi kan cak itu dia. Dari duduk, ngerontong dia, ngomong gitu. Tangannya harus imbang tangannya. Capek duduk lagi. Nah, cak itu. Awas aja dulu. Dah. Capek dah. Duduklah sepucuk. Hop. Hop. Jangan diempaskan. Pelan-pelan bae. Pelan-pelan, tan.